Amser nawr i ni gamu fewn I fyd y gemau cyfrifiadurol. Dydd y Gwener nesaf, mae BAFTAs y gemau cyfrifiadurol, ia. Dydd Gwener nesaf, ac yma I siarad am ydy'r holl noswaith gyda ni. Mae'n arbenigwr gemau cyfrifiadurol ni, Dylan Edwards. Hwre! Nawr te, cyn I ddechrau, Dylan, mae da ti y swydd, sy'n ni'n gweud, gorau yn y byd. Oes. Beth yn union nes I wneud? Dwi'n testio gemau cyfrifiaduron drwy dydd. Waw! A pa gemau ti'n testio te? Yr gemau Lego ar y funud. A siwt ma nhw? Maen nhw'n gret, yndi? Ie, ti'n mwynhau swydd? Lot o hwyl, yndi, ma'n gret. Gret, oce. Wel, siarad fi ychydig bach am y noswaith ma nawr. Siw mae fe'n gweithio. Odi ar un peth a'r BAFTAs rhaglenni teledu? Mae'r BAFTAs union yn peth ar ei Film Awards, lle mae bob dim yn mynd I fewn I gwahanol subjects. Categoriau, ie? Categoriau fel y gêm gorau, gêm antur gorau, gêm chwaraeon gorau, a gêm teuluol hefyd gorau. A os rhywun yn cyflwyno'r noswaith I gyd? Oes, Dara O'Brien sy'n cyflwyno. O, Dara O'Brien, o fe'n gret. Y dyn o'r Mock of the Week I hun. A mae fe'n rhywfaint o gemwr I hynna? Yndi, mae o'n gwneud o am yr ail flwyddyn, wan, a wedyn mae o'n dweud bod o wrth I fod efo gemau, a dyna pan bod o eisiau cyflwyno fo. Chwarae teg iddo fe. Wel, un o'r gemau, wrth gwrs, sydd wedi cael derbyn enwebiad, yw'r gem yma fan hyn, sef yr Super Mario newydd, ie? New Super Mario Wii, ie, mae'n gem anhygoel, Mae'n dod â lot o... Dwi wedi chwarae lot o'r Super Mario pan o'n ifanc, a mae'n dod â'n amser ifanc I nôl efo fi. Ie, amser y NES a'r SNES wrth gwrs. A categori teuluol mae hwn yn dod? Teuluol mae hwn yn dod o dan, ia. A ti'n meddwl bod efe siawns go dda I ennill? Dwi'n meddwl bod o'n un o'r ffefrynnau efo y Wii Sports Wii Resort. Wrth gwrs, ie. A sy'n mae fe'n cymharu gyda hyn ffefryn I fi, Mario Kart? Y Mario Kart. Mae'r ddau yn... Hollol wahanol. Hollol wahanol ydi, ond fedri dim cymharu'r ddau. Dwi'n meddwl bod y ddau yn ffantastig I gemau. Os o'n I gorau dewis un, dwi'n meddwl na Mario Kart dwi'n meddwl sy'r gorau. O, ar y teg I ti am bwy. Fi ar ochr chi. Yes! Nawr, sôn wrth ychydig bach am y gemau eraill yn y categori eraill. Mae yna gem antur sy'n dod i'r brig a mae pawb yn siarad yn byti wrth gwrs, yw Assassin's Creed 2. Ie. Mae yna lot o sôn di bod am Assassin's Creed 2 oherwydd bod yna lot o waed a lot o violence di bod yn yr gem oherwydd ti'n gorau actio fel assassin a gwneud jobs I bobl ag y lladd pobl. Mae'n halo ofon arno fi, mae rai fi wedi y gem hyn. Yndi, mae o'n brutal di'r gair. A ti'n meddwl bod e'n mynd I ennill? Ella. Mae o rhwng Assassin's Creed 2 a Call of Duty. Siwt allan ni'n Call of cofio Duty'n ffantastig o gem, dwi efo fo'n hun. Haen nhw dy ffefryn di? Call of Duty o bellffordd. Wel, chwarae teg I ti am bwyd hynny. Cwestiwn pwysig iawn da fi I ofyn I ti. Wyt ti'n fan o Pro Evo neu FIFA? Pa un sy'n o'r ti? FIFA. O, twel! Pro Evo I fi. Ond wrth gwrs yw Pro Evo ddim wedi derbyn enwebiad, ond mae FIFA wedi. Mae FIFA wedi, do. A ti'n meddwl bod e'n y gêm gorau o'r ddoi? Yndi. Dwi'n meddwl bod o'r gêm gorau. Oedd Pro Evo yn arfer bod o well na FIFA, ond mae FIFA wedi dod i'r frig, dwi'n meddwl, dros y blynedd dwytha yma. Mae yna un categori hefyd ble mae'r gynulleidfa adre, ni, yn hunain, yn gallu pleidleisio am yn hoff gêm ni, ie? Yr un mwyaf yn hyn o gyd, sef y gêm gorau. Y categori gêm gorau, ie? Felly, fedrwch chi fynd ar y gwefan BAFTA.org a fedrwch chi fynd yna I bleidleisio am eich gêm gorau. Waw, a gawn ni hefyd wylio'r holl beth yn fyw am gwarter I 9 ar ddydd Gwener nesaf, wrth gwrs. Nawr, yn gyflym, cyn I ni fynd, beth wyt ti ddisgwyl mlaen am 2010? 2010. Pa gemau sy'n mynd I gyrraedd brig, ti'n meddwl? Mae yna ddau gêm, un i'r PlayStation a un i'r Xbox. Yr gêm i'r Xbox ydi Halo Reach. Mae'n mynd ffantastig o gêm. Briliant. Ac yr un i'r PlayStation ydi Gran Turismo newydd. Mae'n dod wedi diwedd y flwyddyn, a mae'n wedi ffantastig. Byrlymus a does. Diolch yn fawr iawn I ti am ddod mewn yma, a gobeithio ni di fwynhau wylio fe ar y we. Ond am nawr, ein arbenigwr, y gemau cyfrifiadurol ni, Dylan Edwards!